Fakarago wani kulu ngay mo ima sanno igoga ma Musa go selin se ina anna Musa se lan numina laka hatta nara Allah jaratan am selen nimse am chini se nim chir se wodi sir goyendi nangir mi diya ir bon se vis-à-vis ngene irne wone okoyte wo kanga ne wasaka ko fa akhadathum as-sa'iqatu wa hum yanzurun ngay wo dongal hal fo de no kan ira war ikul go fu anna Musa kan ne ir kom nangam riya wo senno de raagi hinka selen ka kali bole o ja sante no ngene na wala mo don man diaw sedda war fa akhadathum as-sa'iqatu wa hum yanzurun imeda me buyi go furnodi anna Musa ne to iko he meda me buyi jama belme woni mbande fone koy kene bore kan go ya hargasi ثم بعثناكم gano irko ni tunendi amma dai ifalere kan to irko ya sallallahu alaihi wasallam ngo khussa bir ru'ya irko na charchar da adi irko قد رأى adi irko وقد قال قومنا آينا الله جهرة. بوليون إركو دي أدي إركو فيزا بي. بوليون إركو دي أدي إركو بنور بصيرة. إركو دي أدي إركو أمنا واري موكني إركو أرني أنظر إليك. إركو دي كا إركو دي أشرشر بالرعية وبالمعراج. إركو دي أنو بين أراكو يوم النبي مكل لا بورا دين بالمرادو تي يمدي بودون تنام كاكين سيانو نغتي يانو نغتي النبي موسى إركو دي كاي مثلا أما لا بوبونو توندي فودو أنا سام كان مثلا مي مسيك بين أرا سماعا ثم زاد على السبع إلى مستوى ما حله بشر قبله. Mutunne ko be naga miye ko bisbero hendi wa hendi kal iya bon kal nan kan ko ba wo kan go be ni iya sai har ga ba no din kan ngoriyo ah wodi wo ngo kal ko dia sallallahu alaihi wasallam annabi mo kulle borano wat fo jibril che follon na kando asiya ka ko ni annabi mo fo yo sor hinza bor fo ne ibrahim yo wa to wayta sor wayta ka kaido wallahu a'lam bi haqiqati al-amr annabi musa bor fo ne ato che zanga ta kan jibril ka do allahu a'lam. Ikoy ya sallallahu alaihi wasallam bore ne jibrilin koy kiye ka jiru wai dikin hin zara ato ke zambar zangun da ke zam da zambar zangun da waraka kin taki ikoy hinno bai kan tiyan zama ba kai koy ya go sino ngan jibril no go fakare bor kam wanda te air force go fakare wo cemar yino wodi air honi bora go fakare dinim koy ka yo la saboni marjino.